Para la gente que ronca, ¿sí? Que no sea obviamente por gordura o por eh, que tenga, no sé, de esas enfermedades que necesitas aparatitos para dormir en la noche, crema de tomillo en los pies y una rociada en la planta de los pies, ¿sí? Funciona maravillosamente bien. Dejan de roncar. Ajá. Yo a veces, definitivamente, si en la noche llega a roncar mi marido, le pongo en la planta de los pies. Ajá. Me levanto o le pongo una rociadita arriba de la cara y dejan de roncar. Definitivamente, si en la noche llega a roncar mi marido, le pongo en la planta de los pies. Ajá. Me levanto o le pongo una rociadita arriba de la cara y dejan de roncar.